Fundación Alma Amiga presenta Volvimos a la Floresta, porque solo el seguimiento y consecución sobre los programas de reinserción y educación no formal son el rocío para animar la obra que comenzamos en 2020 en el sector La Floresta del Rincón de Barcelona. En una zona muy fresca, enneblinada por un sistema montañoso de costa, está este deprimido sector del municipio Bolívar, donde la cantidad de niños y adultos mayores demandan del amor que seamos capaces de darles, porque la necesidad supera la posibilidad. Allí, con mucho gusto visitamos la casa comunitaria que lideran los amigos y voluntarios de nuestra fundación, señora Marta Flores y Gustavo Ospina. Llegamos ese día con nuestro equipo de voluntarios, peluqueros, cocineros, músicos y artistas, para que se les brindara una jornada cultural y aprendieran el himno venezolano al árbol. Jamás olvidemos que es obra de Dios, al árbol debemos solícito amor. Siempre que sea posible extenderles nuestras manos para aliviar sus cargas, estaremos visitándoles y llevándoles jornadas de alimentación, salud, cortes de cabello, de animación, de cultura, en fin, todo lo que nos haga sentir que la solidaridad ilumina nuestras vidas como voluntarios. Estaremos desplegando nuestro equipo en otras comunidades, pero tenemos la certeza de volver a ustedes, amigos de la Floresta, para ir regando los retoños de fe y esperanza que en sus campos hemos sembrado. Somos Alma Amiga, somos amor incondicional.